eçe zaiyóre endilla endilla ham ókkol gorór, beforda bídiyo ókkol tulór, zeçé niki híjab nái, morotfuaindór cárt findi findi, morotfuaindór fent findi findi, tui ze bídiyo gín sosal midiyar mazé aplod dór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggúnore ekkán rikuwes gorír, aziyar bídiyo gán banaiyóm de, aññí hodún maiyafuaindólla bóliyóre, ze maiyafuainnún niki Ostréliya, Kenada, Amerikar mazé táke, añárar bóinain, tarállai bóliyóre. Acá gorír onorá fottí ekzone añár bídiyo gán tará foijjonto foóñsibólla bóliyóre modot goríban. Aññí toto bicí bodda nosíyot goríya bútottu noó, tobú aññí zeddúr fari, incáalla, aññí hoói zaiyum. Ó bóinain, aññí tuáñrare ekkán hotá hoói, tuáñra bidecór mazé risételment loiyóre giyó, cómoccá nái. Tuñí eçe zaiyóre endilla endilla ham ókkol gorór, beforda bídiyo ókkol tulór, zeçé niki híjab nái, morotfuaindór cárt findi findi, morotfuaindór fent findi findi, tui ze bídiyo gín sosal midiyar mazé aplod dór, tuáñr harone, tuáñr guctír maincé, tuáñr cómazor maincé, tuáñr harone hodiggín córmindigi uthá forer, hodiggín maincóttun hate speech ókkol fúna forer, one zano né? One giyón goi, thík asé, onor sasa asé eçé, onor báiyain asé, onor dada dadi asé, taráre maincé cób cómoi hoór, tuáñr hoóde bóinodder fua, tuáñr hoóde fólonadder fua, tuáñr hoóde endilla, tará hoóde sosal midiyar mazé eén eén gorédde, ín tuáñra nodekór néki? Tuáñra ín maná gorí nofaror? Tuáñrar harone tuáñrar báiyain, tuáñrar sasa, tuáñrar zeçá ókkol eçé ocómmani ór kemfor mazé. Onoráre Allataalaye forda gorónnan fóros gorí diyé, ziyánore niki onorá evoid gorór. Zeilla niki Allataalaye Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamore hoói diyé, "يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما." Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamore Allataalaye hoódde, tuáñr bibi bacca, tuáñr zérfuain ókkolóre, tuáñr muúmena maiyafuain ókkolóre tuñí hoói do, tará zaáñte tarár gaaré hoor diyóre dhaki raké. Yián taráre cáñza diya zadde noó, yián óilde tarár izzotollái, tarár commanóllai. وكان الله غفورا رحيما. Allataala becók maf goróiya ar rahámotcíl. Allataalar hotáre onorá omainnoto goródde néki? Onoráttun mora foribóu de, yián mehésus ebbe giyói néki duniyar mazé? Matáttun yiánoré ekkuar loi giyói néki? Onorá moille onorár hoboror súalor juab aññíyo dito nozaiyóm, onor bafó nozaibóu, onor maáyo nozaibóu. Onor súalor juab onottú diya foribóu de, zeéñtte néki tuáñre hoborostánor mazé hoborot diyaibóu, tohón Nokir Munker aiyóre onottú fusár goríbou, "من ربك؟ ما دينك؟ من هذا الرجل الذي بعث فيكم؟" Zeéñtte néki hoboror mazé onottún Nokir Munkere fusár goríbou, aññíyo nozaiyúm juab dito, tuáñr bafó nozaibóu, maáyo nozaibóu, tuáñr súalor juab tuáñttú diya foribóu de. Onorá éen nogoijjón, hín bála ham noó. Onoráttun mora foribóu de, yiánor yad ekka ekka óile zaitó na. Onorár ki faida ódde engorí? Onorá nizor cómazor bodnam bicí gorí barón de néki? Onorá azi ekka cúzuk faiyón bóli onorár monor issá zeilla mone hoó éilla gorón de néki? Please, onorá iínoré stop gorón. Yián aññí onorár cóñço bái, añár torfóttun onoráre ekkán request. Acá gorír onorá añár request rakíban, please. Wassalamu alaikum warahmatullah. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي. الحديث، رواه البخاري. Mor tamam Rohingya koum, hósusan ulamaye keram ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Moloi Mustak, kessú hotá loiyaré onor muúntu házir. Mor báiyain ól, Ehónor zomanar mazé dour solér, ibá óiye dé fítinar dour. Musólmanor sairó torfóttun fítinar hámlar mazé dinor honó cúba fítinar fáfattú mahfús nái. Allah taala Rosúl sallallahu alaihi wasallame maná goijjé dé beci issá háram ciz ól hálal loiyaré bodoli zargói, nazayez jayez loiyaré bodoli zargói, cút ricwot ar zulúm am ói zargói. Musólmanor fuainde gair koumor dhoóilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorér, ziínor zoriya izzotor malik accíl dé musólman ól be-izzotir gulam boni zargói. Sáhaba keram roziyallahu taala anhum ajmainor zomanar mazé musólmane izzot hásil goijjé Islam loiyaré. Hozrot Umor roziyallahu taala anhu formadde, añára hodún zolil koum accílam, أعزنا الله بالإسلام. Allah taala añáráre Islam loiyaré izzot diyé. Ítara Islamor tokazaré fura goijjé, Islamor hókoré ada goijjé, Islame zeddúr kurbani saá, héddúr kurbani diyé. Duniyair koum ókkolor uottún Allah taala taráre izzot diyé. Lekin añára Islamor tokazaré fura nogorír, Islamor hókoré ada nogorír, ziínor zoriya Allah taala Islamor bútore amanot raikké dé taakot, kimot, izzot, iínottún añára mahrum ói zargói. Manúic ókkole duniyair izzot hásil goríbolla muktalif rasta ókkol ektiyar gorér. Ruáingga koumor bútottu kessú maincé buzédde Arkanor izzot Mogor átot, tará Mog loiyaré dusti gorér. Ze Moge Arkanottú Ruáinggare hótom goríbolla buliyaré lamba muddot óite kucíc gorát asé. Hítarattún izzot faibo buliyaré héen honótte de asé, acá goré de óile ói faribó né? Ek cáire formadde, میر کیا سادہ یہ بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لڑکا سے دوا لیتے ہیں۔ Ze jadugore mari félaibolla buli jadu goijjé, hé jadugoror fuattú dawai loile biyaram honótte bála ói faribó né? Allah taala taráre buzíbolla buli hedayet douk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, المرء مع من أحب. Yáni ze zar loiyaré dusti goré, kiyamotor din híte hítar dustor fúañti óibo. Mumin loi dusti goille muminor fúañti óibo, kafer loi dusti goille kaferor fúañti óibo. Allah taala añára beggúnoré kaferor dustittún hefazot táibolla buliyaré toufik douk, Allahumma amin. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Azadilla sugot gúm no di, ARSAye ham gorer feçot bát no di. Ek koumor azadilla. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Arakan ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے، ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔